Duniyair hákikot, zór fúrai gilói sátire fuñzá mone gorá za. Hali fúrai gilói holomoreyó dhasbinor mazé félai diya za. Bái ói gilói adoijja manúicor diyafúallaiyó tarfoddin dhasbinor mazé zaga fa. Duniyair hákikot óilde honó manúic tuáñr bálair hotá bicí din monot norakíbo. Háñthi sóiyi óilde uggúa manúicor hañsé tuáñr hoddúr dam tákibo yían dhipend goré tuñí íballa hotódin kessú ekkán gorí faribá yíanor uore. Hákikot yían manileyó sóiyi, nomanileyó sóiyi. Ze hóbori hábosor dam aijja beéinna 10 thiañ, éi hóbori hábosor dam ek din baade 1 kezir dam 10 thiañ. Nuwa kelasor cúruttu ze kitab ín 1000 thiañ hóros gorí kinníla, bosór céce éi kitab ín kezir mafe besi féla. Wokto fúrai gilói endilla gorí hár ekkánor dam homi zagói. Añára nizor fáida sóinna háiwan, yáni jandar. Magoinnaré 2 thiañ hórat dibor ageyó manúic nizor moksód hoddúr fura óibo yíanoré báfe. Nizor fáida sára manúic hórat magoinnareyó hórat node. Ete kessúr foreyó aiyóna ekkána gorí háñci muké hotá hoói, guccáre sóoli, boráire kobor di. Bála tákito saide óile acá gorá homai félai. Tuñí zudi honókiyalla kessú ekkán goijjó de óile yían hámicálla forai félo. Noóile jiníc yíane tuáñre boráiya banai félaibo. Abar honíkka zudi tuáñlla cóñçottu cóñço kessú ekkán goijjé de óile tuñí jiníc yíanoré hámicálla monot rakó. Éi jiníc yíane tuáñre norom ar cúkuriya goróinna manúic banaibó.